Tha na h-Eileanan an Iar suidhichte air taobh siar ceann a tuath na h-Alba. Tha iad air an dèanamh suas à diofar eileanan, na prìomh dhiubh sin, Leòdhas, na Hearadh, Uibhist a Tuath, Beinn na Faoghla, Uibhist a Deas agus Barraigh. Tha 28,000 neach a' fuireach sna h-eileanan, le trì cairteal dhiubh sin ann an Leòdhas. Tha còrr math air 5,000 duine a' fuireach ann an Steòrnabhagh fhèin, prìomh bhaile nan Eileanan Siar. Bha buaidh làidir aig na Lochlannaich air na h-eileanan, agus ged nach d' fhuair iad làmh an uachdair air ar cànan, chithear a' bhuaidh a bh' aca air ainmean an àite. Ach bha daoine a' fuireach anns na h-eileanan seo fada mus tàinig na Lochlannaich. Thathar den bheachd gu bheil toiseachan Chalanais 5,000 bliadhna a dh'aois. Bha gnìomhachas an iasgaich a' cumail obair ri mòran dhaoine, agus aig deireadh an 19mh linn, b' e iasgach sgadain a bha mòran ris. Bha cidhe Steòrnabhaigh a' taomadh le bàtaichean iasgaich agus baraillean làn sgadain. Tha crìonadh air a thighinn air iasgach ge-tà, agus ged a tha feadhainn fhathast a' dèanamh bith-beò às, chan eil e faisg air cho làidir 's a bha e. Ann an Leòdhas, tha sinn air ar cuairteachadh le mòinteach. Fad linntean tha daoine air a bhith a' dèanamh feum às a' mhòine seo, tro bhith ga bhuain airson blas a chumail ris na dachaighean aca. Ged 's e obair chruaidh a th' ann ga bhuain, tha e an-asgaidh agus le prìsean-connaidh air sìor èirigh, tha mòran dhaoine a' dol air ais chun a' mhòine. An-diugh, tha daoine a' dèanamh am beòshlaint à diofar ghnìomhachasan. O chionn ceudan de bhliadhnaichean, tha muinntir nan eileanan air a bhith a' dèanamh clò dhaibh fhèin. Anns an 19mh linn, chaidh inbhe shònraichte a thoirt do chlò a chaidh a dhèanamh anns na h-eileanan, agus 's e clò Hearach a thug iad air an seòrsa clò seo. Aig aon àm, bha an gnìomhachas seo a' cumail obair ri mòran, an dà chuid ann an dachaighean dhaoine far an robhar ag obair le beartan, agus ann am muilnean mòra. An dèidh don ghnìomhachas crìonadh anns na h-ochdadan agus na naochadan, tha clò Hearach air fàs gu math fasanta aon uair eile, agus tha daoine a' dèanamh iomadach rud annasach is inntinneach leis. Tha baile Steòrnabhaigh cuideachd ainmeil airson biadh a th' air a mheas air feadh na dùthcha, marag-dubh. Chaidh inbhe shònraichte a thoirt dha o chionn ghoirid, agus tha seo a' ciallachadh nach urrainn do dhuine sam bith eile a ràdh gur e marag Steòrnabhaigh a th' air a' mharag aca mura deach a dhèanamh taobh a-staigh crìochan Urras Steòrnabhaigh. Tha còcairean ainmeil air a' mharag a chleachdadh ann an dòighean blasta inntinneach, agus ma gheibh sibh an cothrom, bu chòir dhuibh fheuchainn. Ann an 2006, dh'fhosgail factaraidh ùr air iomall baile Steòrnabhaigh, companaidh feamainn Earra-Ghàidheal. Tha iad a' reic feamainn ann an iomadach cruth agus tha e air a chleachdadh fad is farsaing air feadh na dùthcha. Tha daoine a' gearradh feamainn dhaibh agus tha iad cuideachd a' gearradh feamainn le bàtaichean annasach a thàinig a-nall às na Stàitean Aonaichte. Anns an Lùnastal 2012, dh'fhosgail sgoil ùr airson sgoilearan aig ìre àrd-sgoile ann an Leòdhas. Tha còrr air 1,000 sgoilear air frithealadh Sgoil MhicNeacail agus 's e an sgoil as motha anns na h-eileanan. Tha ceòl traidiseanta fhathast làidir anns na h-eileanan. Anns na bliadhnaichean a chaidh seachad, tha seinneadairean agus luchd-ciùil às na h-eileanan air cliù mhòr a chosnadh dhaibh fhèin air àrd-ùrlaran air feadh an t-saoghail. Agus tha iomadh cothrom aig òigridh nan eileanan diofar ionnsramaidean a chluich. Le coimhearsnachdan làidir, tràighean àlainn faisg air làimh, taghadh de chur-seachadan a ghabhas dèanamh a-muigh ann an seallaidhean prìseil agus dòigh-beatha sònraichte, 's e àite air leth a th' anns na h-Eileanan Siar.